Бүгүн Дьокуускайга Ярославскай аатынан музейга Ытык Сүбэ бэрэссэдээтэлэ, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Люлия Григорьева 75 сааһыгар анаммыт Республика туһугар сулууспалааһын ытык иэс диэн быыстапка аһылынна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут дьон кини үтүө майгытын, дьоҥҥо ураты ытыктабыллаах сыһыанын бэлиэтээтэ. Быыстапка кини көхтөөх үлэтин, чаҕылхай олоҕун туһунан сиһилии кэпсиир. Ол курдук манна Люлия Николаевна наҕараадалара, докумуоннара, дьиэ кэргэн архыыбыттан хаартыскалар уонна тус маллара турдулар. Биир өттүнэн сүрдээх үөрүүлээх. Быһаттан 5 сааска олорон ааспыт олоххун сыаналаан дьон сэргэ тэҥҥэ үөрэттэмин үөрэбин. Ол онтон иккис өттүнэн буоллаана мин бу, бу быыстапканы бу биэс Верховнай Сэбиэт бэрэсэдээтэллэрэ дьахталлар төрдүн түөрт сыл устата халайбыттара. Онно аныыбын. Бу кинилэр эмиэ мин курдук маннык олорон ааспыттара, кинилэр мин курдук эмиэ маннык үлэлээбиттэрэ. Дьон туһугар бэйэлэрин сыраларын биэрбит үчүгэй халайааччылар буолаллар.